sound. Mayapayapak po. Pagmulan tayo pong ini, ing trido, parangal kang Santa Teresita ning Niño Jesus. Siklod tamo po. Ginubos nan mawari po din labi ko, banang igkas ning siwala ko, ing makayubong puri mo. O Diyos ko, sumab ka po ka na ako, Ginoo ko, minapal ka, pakasopan mo ko. Pamuklat. Umeka banal ay espiritu, kapman mo ring puso, daring matapat kaya ka, at palablaban mo karela, ing apining kaya kang lugod. Itubod me ing kaya kang espiritu, at malalangla. Panalangin. O Diyos, aking kapamilataning banal na espiritu, tiro mula din puso daring matapat kaya ka. Ipaintulot mo king kapamilatan, namurin niting espiritu, mabiyasa keng tune at kamtaning parati, ing kiyang pamamatula, kapamilatan ng Kristong ginumi. Dapat apamaglugod king Diyos. O Diyos ko, kaluguran da ka, may git king sablang bagay king banwa, ang poking yato. King mabilog kong puso at kaladwa, uling kip ng kang kayapan, at mga intulid king sablang lugod ko. Taintim a puso kong pagkalungkutan, ing maralas kong pamikasalak king biya kong milabas. Pigasaman ko ing balang kasalanan, at magtanto kong king saop ning kayang grasya, ingin ako miyuman mi kasala kaya ka. O sagradong puso ng Jesus, panigapo ko ing aluguran na kasanang labis-labis. Amen. Panalangin. O Diyos, kingiayabot isipan mong kabyasnan, pinili mi Santa Teresita ning Niño Jesus, anti mong modelo nin lugod, at tenam king malambot ng puso, ning kayang kainakan, ing makapagmulalang lugod na kaya ka, at ing kabanal-banalan a Maria, kapilan mambirhen. Kip mong kababan, adwan ko kaya ka, kapamilataning masikan ng pamamilatan Santa Teresita, ing ibili mo naman king marimlalakong puso, ing ganap alugod kaya ka, banketa alang bagay king banwa, at king yato, ing makakawani ka ako kaya ka. At uli na rin tunay lugod, maseseya king sakripisyo. Ibiya mo ka ako ing sikanan at tepangan. Bansak molan kimip mong kaingatan, ing balang malating pamikatagon, ning pansariling sakripisyo, alang-alang kinlugod kaya ka. Bustan mong mugne ko kaya ka, kapamilatan ning lugod at grasya. Banketa, tangalan ko, ing kayakang dibinong pangaityo, karing banwa, manggaman kapilan. Amen. Panalangin king mumunang Aldo. O makayamang Santa Teresita, sinabing para manatili king gintong kalis, kilob ning tabernakulo king Jesus, titipa aldoldo ibat banwa. Dapat para manakit aliwang banwa, rading kaya katamong kaladwa. Anong nuya matulang magsantong, magpakumbaba kong adwan kaya ka, ing pakyabutan mo para kako, king kapilan man, o kabanal-banalan at Trinidad, ing grasya ning maragul alugod kang Jesus, king kabanal-banalan ang sakramento, amibabata king sarili na, binyena ing sablang at tsukeya, banketa abandina lamo, rin puso tamo, at kapman nala king kayang grasya.
Ipalaman mo, king puso kong marimla, ing matatag a kapagnasan, bantanggapan keng maralas, at maging marapat, king kayang kakamal-kamalan ang katawan, king banal a pamakinabang, baneng linisan, pasalan, at papagbanalan in puso. Banting upayang mugne ko kaya, kapilan man, keting mortal abye, at mga intulid miyabe kaya ampong keka, manggaman kapilan karing banwa. Amen. King katemi ka sambilan tala ding grasyang buritang akamtan kaniting prido. Ipami at banwa mi sambani lagyo mo, datang kaya kaming kiriyan mo, mi pamintuan inlob mo kay sulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldo, ibiya mo kay kami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kay kami, ring sala mi kay ko. Anting pamamatawad mi ka ring mi kasala kay kami. E mo kay pa isaul kin tukso, nuni ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya yung ginuwat kaya ka, nuwan kakaring sablang babay, at nunya pa naman, imbungan na ningatsan mi Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipa at king anak at king banalay espiritu. Antimoying sa jarang ligaya, ibat king kamumulan. Ngenit kapilan man manggaman king alanangga, yanasa. Ipami at banwa, misamba nilagyo mo, datang kaya kaming kiriyan mo, mi pamintuan ilob mo kay sulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldo, ibiya mo kay kami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kay kami, ring sala mi kay ka. Anting pamamatawad mi ka ring mi kasala kay kami. E mo kay pa isaul kin tukso, nuni ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya yung ginuwat kaya ka, nuwan kakaring sablang babay, at nunya pa naman, imbungan na ningatsan mi Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipa at king anak at king banalay espiritu. Antimoying sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilan man manggawan king alanangga, yanasa. Ipami at banwa, misamba nilagyo mo, datang kaya kaming kiriyan mo, may pamintuan ilob mo kay sulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldo, ibiya mo kay kami king aldo ngeni, ampon ipatawad mo kay kami, ring sala mi kay ka. Anting pamamatawad mi ka ring mi kasala kay kami. E mo kay pa isaul kin tukso, nunay kabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ing ginuwat kaya ka, nuwan kakaring sablang babay, at nunya pa naman, imbungan na ningatsan mi Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipa at king anak at king banalay espiritu. Antimoying sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilan man manggaman king alanangga, yanasa. Panalangin apamupos. Itangan po. Santa Teresita, ame nga kung minabong rosas ibat banwa, kay bat ning kekang kamatayan. Lawan mo kung malati mong kliyente, mi pasiknangan kimip mong kumpiyansa, king kekang pamamilatan king Diyos, at pakyabutan mo para kanako, ing grasyang adwan ko, kaniting trido. Nung iti makaibiyang maragul adangalan, at ligaya king Diyos, para king kaligtasan ning kakong kaladwa, at para king espiritual dang kasaplalan, ding kanakong panalangin. Kapman mo ko king samyo, ding rosas ning lugod ning Diyos, at ganap apamangalingwan, king kakong sarili, baking asuywan in Diyos, king ganap kalayan, ning puso, ang gaking katatawlyan kong biye. Amen. Ligaya king ipa at king anak at king Espiritu Santo. Antimoying sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilan man manggaman king alanangga. Amen. Santa Teresita ning Niño Jesus, Ipanalangin mo kami. kinagyunigip pa ang poning anak, ang poning banalay Espiritu. Amen.
Maya payabak po kay kayungan. Kambeda po din kay katampong pasariling kapag nasan kaniting misa. Daraon tala ng po ding makatuking intentions. Kapasalamatan, parangal kang San Lorenzo Ruiz, Diopelia Laksa and family, Marky Repomante, Rico Mendoza, Ding and Madel Pilaw and family, San Jose Matulid Council, Dr. Guel Tayag, Jose Hamlin and Rosana Mirales and family, Johnny and Nimpa Dison and family, Rodrigo and Luciel Sawal and family, Joel and Evelyn Parungaw and family, Mr. and Mrs. Ernesto Lagman and family, Arthur and Net Nukup and family, Mr. and Mrs. Lordino Gadja and family, Mr. and Mrs. Erwin Inventor and family, Mariano and Teresita Maglaki and family, Purita Panganiban and family, Angela Canlas, Mr. and Mrs. Paulo Lising, Mr. Arturo Sagusio and family, Miss Francesca Lising and family, Mr. and Mrs. Hector Quezon and family, Mr. and Mrs. Roel Cortez and family, Mr. and Mrs. Jesse Jimenez and family, Mr. and Mrs. Ian Carlo Lising and family, Mr. John Dominic Lising and family, Miss Julie Santos and family, Mr. and Mrs. Noel De Torres and family, Councilor and Mrs. Perry Dison and family, Councilor and Mrs. Rudencio Gonzalez and family, Mr. and Mrs. Gerardo Lising and family, Koy and Tek Nosawa and family, Ray and Bang Pangilinan and family, Daisy Dalio and family, Lani Quito and family, Ann Tres Valles and family, Kapitana Susana Sait Siron, Mr. and Mrs. Emmy Pring and family, Mr. Paulo Liglican and family, Joward and Michelle Torres, Mike and Maiden Torres and family, Janet Gosun and family, Leo and Medi Cortez and family, Dr. John Axel Yusi and family, Maria Carlota Alonso and family, SKJP Gosun and family, Banji Mendoza and family, Mr. Ronald and Mrs. Alma Nosawa and family, Juanita Nosawa and family, Christy Nosawa and family, Carlos Nosawa and family, Mary Nosawa and family, Jobel Camus, Juliet Sanchez, Arcel Borja. Kapasalamatan danang po di Jose Pepe Hison, Chris and Rona Gomez and family, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang and family, Mirna Dison, Julio Parungaw, Bel Katikbak and family, Mr. and Mrs. Roland Gonzalez and family, Mr. Abel and Mrs. Lydia Canlas and family, Sister Julieta Maniti, Mr. Roel and Mrs. Gurley Pineda and family. Para king malalagwang kapaldanan dari Lani Lansang Breton, Gabriel Lansang Jr., Josie Pinlac, Asuncion Lansang, Lourdes Mariano, Bernadette Botalid, Melinda Lising, Lionel and Tessie Paras, Raul Gopez, Marlita Palomares. Kapasalamatan king Aldodang Kaybaitan, di Stewart Perry, king kayang 70th birthday, Maria Musni, Celine Afel Bayani, at Lourdes Pineda. Para king alananggang kapainawan ning kaladwadari, Domingo Senior, Domingo Junior, Conchita, Aurora, Nestor, Reynaldo, Nenita, Carmelita, Shirley, Rosario, Manolito, Elizabeth, Lea Marie, 40 days,
Jose, Marta, Erlinda, Lolita, Remedios, Rainier, Willie, Maribeth, at ding maldang kaladwaking purgatorio. Tala katapon makiabi king dalita pamuklat. Puriyaing Diyos, siyang sibol ni sablang kalang. Puriyaing Diyos, ikong sablang belalang kiyatu. Puriyaing Diyos, ikong sablang karinmalwa. Puriyaing Ipa, Anak at Espiritu Santo. At kayo manok ng anmo sa nilawan. Manibatan, dalit ning tulaking nilalang. Kimengabus, dalita lang kapupusan. Piling sablang bansat, dalit ning tawalang Kilagining ipa, amponing anak, amponing banal Espiritu, Amen. ting grasya ng ginutang Yesu Kristo, yung lugod na ng Diyos, ating pamakyag ng banal Espiritu, mantabay kay kaingan, At keka antimurin. mayapayabak kay kaingan po. Sana po ning mumuna tamong santo at martyr, San Lorenzo Ruiz, kambering kayabe na. At yung patron saint, daring kakatamong kapatada katekista. Ya batang maging karapat dapat ganap kaniting kapag masisyan, aminan talapat pagsisyan, ding agawat ang kakulangan at kasalanan, at anyaran pamilunos na at kapatawaran ng Diyos. Ginuy kang memili kang San Lorenzo, ban maging mumunang santo at martir ning Pilipinas. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ginuy kang meging alimbawa ng San Lorenzo, banakam taning korona ning ligaya, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginoo ikang minyetetagan at matibe kasalpantiyanan kang San Lorenzo. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa may paingtutu pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad daring kasalanan tamo. Idala na katangan sana, king bie alanganga. Amen. Ligaya king Diyos, ligaya king Diyos, ligaya king Diyos, king matasamaan. Ligaya king Diyos, ligaya king Diyos.
Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, ing tagumpering kaya kang martir, pagkaluban da kaya sanang tula, ing karelang alimbawa, pasiklanganing kasalpantayanan mi, ading karelang panalangin, pagdalada kayang bayong tetagan. Bendisyonan meeting kaya kaming kapag masusyan, kang San Lorenzo Ruiz, ing mumunang Pilipinong Santo, ading kaya bena, at dakayanan mo kami, king karelang tetagan, lugod at kasalpantayanan. Iti adon mi, king kapamilatan ng ginuming Jesucristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambemo, ading banal Espiritu. Metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Pamamasang ibot, king libro ning propeta Zacarias. Sa sabyanan ning ginong mayupaya, ing oras daratang na, potang ding taong ibot karing dakala syudad, pasiratang la king Jerusalem. Detang menibot king meto nga syudad, sabyanda karing menibatan karing aliwang syudad. Papunta kami Jerusalem, bansang ban miyo, ing ginong mayupaya, at ban manyawad kami, king keyang kalam. Tara, tuki ko kaya kami. Dakal lang tao at bansang mayupaya, ding pasiratang king Jerusalem, bareng samban ing ginong mayupaya, at ban manyawad kalam keya. King panawon na ito, sabyanda, bisa kaming makirakayan king mayap yung kalma, uling abalitan mi, kinging Diyos yu, at yu kaya kayo. Amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Ing Diyos at yu busal tamo. In Diyos at yu busal tamo. Tela kadnening Diyos ing kayang syudad, king banal na bundok ning Sion. May gitneng kaluguran king syudad, king kayisano pamangbalen ng Jacob. O syudad ning Diyos, kaya kasanang pakiramdaman, king ing masasabi, mayap ngan. In Diyos at yu busal tamo. Potang isulat ko lalagyo, ring bansang mapaminto ka na ako. Iyabeke ing Babylonia at Ehipto. Iyabeke naman ing Filisita, Tiro at Ethiopia. Karetang king Jerusalem manuknangan. Tungkol king Sion, ding tao karelang sabyan, king ding sablang bansa, kaya lang sasakupan, at gawa nung masikanan, king kakatas-katasan. In Diyos at yu busal tamo. Ing ginugawa yang listahan daring bansa, at karing memalen ning Jerusalem, iyabe na langan, ding sablang manuknangan ka rin, dalit la ang ponterak, at karelang sabyan, ing sablang kanwanan, akya katamong tatanggapan, king Sion manibatan. In Diyos at yu busal tamo. Talakad tamo po ban parangalan, ing maya pabalita. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Papanatilyan mo kung mamintu, king kaya kang kaburian, kako iturumong kaya kang kautusan, o Ginoo. Ang Ginoo mantabi kay kayo,
At kaya ka ang timurin. Pamamasa king may pabalita agpang kang San Lucas. Ligaya kaya ka o Ginoo. Inyang milalapit na ingaldo ning pamanukyat na banwa, inari ng Jesus king lubna, ing marapya Jerusalem. Pepadalayang tubod, ang makauna kaya, at deti mintala king meto nga baryo ning Samaria, at si jaring sabla para kaya. Dapat ding tao ka rin, eretinggap, huling nga pansingan de, king papuntaya Jerusalem. Inyang ikit dayti, Risantiago 1, alagad na, sinabi ra kaya, Ginoo, buri mo yung pati pa kaming api, iba't banwa, bantampusan larete. Beligdan ng Jesus at sebyana nala. At sinulong nala king aliwang baryo. Ing may pabalita, ning kakatamong kaligtasan. Kapurian kaya ka o Kristo. Magandang morning po ulit sa lahat. At happy Fiesta sa ating unang santo, martir, San Lorenzo Ruiz. Minsan po nagkaroon ng isang Parade of the Saints, yung kaklase ko si Father Ariel, sa araw ng pista nila. Kasi ano yun last week of October yata yun. Sa nag-Parade of Saints sila. Kasi the following day, All Saints Day. At guest si Yamong Dong. Siyang main celebrant sa misa. So kaya nando po yung mga bata na damit ng mga santo at santa. At nangapinsan niya yung isa, nakabihis ng San Lorenzo. Yung isang bata, mukhang kasama pa yung lola. At sabi ni Bishop Dong, sabi niya, nakadamit kang San Lorenzo Ruiz. Ibig sabihin, mamamartir ka rin. Sabi niya sa bata, mamamatay ka rin. Sabi niya. Yung lola, sabi, ay, Bishop, huwag naman po, kawawa naman ang aking apo. Sabi niya, San Lorenzo Ruiz ang damit niya, hindi dapat handa rin siyang mamatay. Sabi niya. Oo nga naman, no? Yung mga mamimiss natin ang Parade of Saints niyan. Yung mga sinusuot ang damit ng mga santo at santa, dapat kung yun ang sinusuot, hanga rin din, magiging ganun ang buhay nila. Na susundin ang yapak ng santong sinuot ang kanilang habito or damit. No? Kasi hindi lang yan dapat isang parang dekorasyon o parang pageant. Kundi yan dapat ma-inspire tayo no? At matuto sa buhay ng mga santo at santa. At sila'y gayahin natin. No? Kaya yan po, pag kaya San Lorenzo Ruiz, dapat handa ka rin mamatay para sa pananampalataya. Tulad niya, handog ng buhay para kay Kristo. Kasi yan po si San Lorenzo Ruiz. Pero kung titignan po natin ang pangyayari sa kanyang pagka-martir, hindi naman niya sinadya. Hindi tulad ng mga misyonero na pupunta sa isang lugar na pwedeng mailagay sa panganib ang buhay. At alam nila yon, alam nilang pwedeng mangyari. Parang yung mga sundalo pag pumunta sa isang labanan, sa isang gera, expect nila na pwede silang mamatay sa gera. Kasi yun ang buhay nila. So ganun din yung mga misyonero, tulad ng mga Dominicano ng panahon na yun. Pag pumunta sa isang lugar to evangelize, alam nila na pwedeng mahalagay sa peligrong buhay. Pero itong si Lorenzo, hindi naman siya misyonero. Kundi lumaki siya sa tulong ng mga misyonerong Dominicano. Mukhang mga Dominicano ang nagpaaral sa kanya, kaya natuto siyang sumulat at magandang sulat niya. Kaya eskriba siya sa simbahan.
Noon po kasi yung kinukuhang mga sekretary dyan sa simbahan, yung may magandang sulat. Kasi yung mga pangalan ng mga Katoliko ay sinusulat sa mga libro. No? Kaya mayroong Book of Baptism, Book of Confirmation, Book of Marriage, no? Pati mga yan, Book of Death. No? Kaya nakatala po tayo sa mga libro. Kung kailan tayo nabinyagan, at kung kailan tayo namatay. Nakatala lahat yan po yan. At yung trabaho ng isa sa mga nagtatrabaho sa kumbento, ayun, tagasulat. At yan po yung isang papel ni Lorenzo nung siya'y lumaki na. No? At naging sacristan din siya, tulad ni Myong. No? Ibig sabihin, inaayos niya yung simbahan, inihanda para sa mga liturgical services. At nakapag-asawa po siya, 2 raw naging anak, isang lalaki, isang babae. At nasama sa confraternity of the Holy Rosary. Kaya siya rin nagturo ng pagdarasal sa mga bata. Kaya siyang naging patron saint ng mga katekista. Kaya lang yung pong istorya niya, parang pinagbintangan siyang nagnakaw. Pinagbintangan siya sa isang krimen na di maliwanag kung anong krimen. Nagnakaw ba o ano. Kaya wanted siya sa mga Guardia Civil. Sa mga Kastila. Kasi po, mga ano to mga 1600s yata to no? Nung nangyari. No? Kaya wanted siya, dahil mahal siya ng mga Dominikano para iligtas siya, sinama sa kanilang misyon para makalayo sa mga Guardia Civil. Sumama siya doon. Ang buong akala niya sa China ang destinasyon. May lahi naman siyang Chinese. No? Kasi ang tatay niya ay Chinese. No? Kaya sumama siya para umiwas sa mga Guardia Civil. Napadpad sila. Japan palang destinasyon. At pagdating doon, inuusig yung mga Kristiyano. Mayroong isang shogunate, si Tokugawa, na pinapahirapan ng mga Kristiyano. Ayaw yung mga ibang paniniwala doon sa kanyang lugar. Kaya ayaw niya sa mga Kristiyano. Kaya pinapatay, hinuhuli. At yun nga, na-tiyempo yun. Nahuli itong grupo ni Lorenzo Ruiz, ni Tokugawa. At pinapa-renounce ang kanilang pananampalataya na para masalba. Hindi sila papatayin, pahirapan, kung itatakwil nila ang kanilang pagka-Kristiyano. At ito nga, si Lorenzo, ay yan ang itinanong sa kanya, kung gusto mong mabuhay pa, itakwil mo lang ang iyong pananampalataya. Gulutan mo yung pagka-Kristiyano mo, parang ganyan. No? Pero hindi raw po tinalikuran ni Lorenzo ang kanyang pananampalataya. Sinabi niya, pumunta ako sa Japan talaga hindi para mamatay bilang martir. Pero kung ito ang kalooban ng Panginoon, kahit ilang buhay ko ay iaalay ko, ihahandog ko para sa Kanya. Kaya September 27 po yun, nung inumpisa ng pagto-torture sa Kanya. Yung nakabitin siya, yung pangapaa, tapos ilulubog siya sa isang parang buhukay, yung kanal, o parang gano'n. For 2 days, after 2 days, September 29, siya po'y namatay sa sobrang sakit na kamatayan. Kaya ito po si Lorenzo, hindi naman sinadya na maging martir. Hindi naman niya iniisip na gano'n ang sasapitin. Pero yun ang nangyari sa kanya. Was it just an accident? Nandoon siya? Or talagang
God gives us opportunities to profess our faith during hard times. Ang nangyari ba kay Lorenzo? No? Minsan po inisip ko eh. Kasi pag sa panahon ito, na pag may mga ganyang pinipersuit ng mga Kristiyano, hindi ba pinagdarasal natin sana'y makaligtas sila, sana'y lumaya sila, sana'y palayain sila ng kanilang mga captors. No? Ganyan ang panalangin natin eh. Kaya kung ngayon nangyayari to, baka magte-text tayo, let us pray for Lorenzo and company. Dahil tinutuligsa sila ng mga walang sinisino at dinodiyos na mga Hapon. Ganun eh. Pero ito nga pong nangyari. Talagang walang kinikilalang Diyos itong Shogun. Pinahirapan itong mga Kristiyano. Kabilang na si Lorenzo Ruiz. At yun nga, yung iniiwasan, yung ayaw mangyari, nino man, kahit tayo po, nangyari sa kanya. Pero ito nga po yung nakakabilib. No? Ito yung nakakamangha sa kanya. Mayroon siya dapat tsansa para maiwasan ang kamatayan. Pero mas pinili niyang mamatay kung ito'y nararapat para ipahayag niya ang pagka-Kristiyano niya. Ang say kay Kristo kahit ilang buhay pa. Tulad ng Panginoon sa ating ebanghelyo ngayon. No? Sa ating ebanghelyo po ngayon hindi tinanggap ang Panginoon nung papunta sila ng Jerusalem, pero dadaan sila ng Samaria, hindi daw sila pinadaan. Kasi napansin ng mga taga-Samaria, papunta sila ng Jerusalem. Di po ba yung mga Samaritana, hindi sila okay ng mga Hudyo? Meron silang alitan. Kaya parang, diretso ng Jerusalem. Mga anti-Samaritans yung mga taga-Jerusalem. Huwag nating padaanin itong mga taong ito. Na parang inuusig sila. Pero hindi naman sinaktan. Pinalayas lang na huwag dadaan doon sa lugar nila. Huwag mag-shortcut. Maghanap kayo ng ibang daan. Tignan niyo po yung ginawa ng dalawa sa mga lagad niya. Panginoon, gusto mo magdarasal kami para umulan ng apoy dito at masunog itong lugar na ito. Ganyan po yung reaksyon natin pag tayo inuusig. Ganyan ang ating ginagawa pag tayo sinasaktan, pag tayo iniinsulto. No? Parang gusto nating magdasal, atakin na po sana sila sa puso. No? Lagyan mo po sila ng mga buni at saka ng mga tigyawat. No? Mamalasin sana sila. Yan, ganyan. No? Ganyan po tayo. No? Pero napakaganda reaksyon ng Panginoon. Umiwas lang. At inaralan yung mga lagad niya. Na hindi dapat ganun. Tulad ni Lorenzo, di ba? Sa huling sandali ng kanyang buhay, sa mga istorya sa kanya, walang masama at manghang na salitang binitawan laban sa Shogun. Walang pagbabanta o masakit na salita na narinig sa kanya. Kasama ng iba pang niyang mga kasamang misyonero. Accidental hero. Accidental martyr. Accidental saint. Pero para sa akin po, ulit, sa pananampalataya walang aksidente. Itong lahat sinasadya. Plano at kalooban ng Diyos. At ito'y pinagkaloob kay San Lorenzo Ruiz. Itong pagkakataon na to. At hindi pinalampas ni Lorenzo itong pagkakataon. For him, it was a grace situation. Andiyan ang Diyos. Sa kabila ng mahirap niyang dinaanan.
Siguro po tayong lahat, hindi naman tayo inuusig ngayon dito. Wala naman pumapatay sa atin. Pero itong pandemic, pag akin po'y nagmumuni-munit, ito yung bagong nagpapahirap talaga sa atin. At pwede tayong magmura no? Pwede tayong magsungit. Kasi nakaka-stress. Nakakabigat. Ken Kapampangan, makatikalya. O siguro Tagalog yata, nakakapangawit, hindi matapos-tapos. Ito. Pero, hindi ba kalooban din ng Diyos na binibigyan tayo ng opportunity sa panahong ito to become accidental martyrs, saints during this time. Ito yung pagkakataon para ipahayag natin ang ating pananampalataya na ang ating relasyon sa Panginoon ay wagas at totoo. Sa ating katatagan, sa ating katapangan, at higit sa lahat, sa ating pagiging mapagmahal sa panahong ito. Yung mayroon tayong puso't damdamin para sa isa't isa. Lalo na sa mga tinatamaan at mga pamilyang nakakwarantin. Kung hindi lalambot at madudurog ang ating puso sa sitwasyon, magpipikit-pikit na lang tayo. Parang, at sa akin parang sayang ang binibigay na pagkakataon ng Diyos. Hindi ito parusa. Hindi ito pagiganti ng Diyos sa atin. Kundi ito'y binibigay na pagkakataon sa atin para ipamalas natin ang ating kabutihan, kagandahang loob, kabanalan. Ito yung bagong gera laban sa ating pananampalataya. Pandemic. Pero again, ito rin ay isang grasyang galing sa Diyos. Para sa ating lahat dito, mga Kristiyano, ay sa buhay natin, ipamalas natin ang laman ng ating pananampalataya. Kung anong maging Kristiyano sa panahong ito. At naway wag nating palampasin ang binibigay na pagkakataon ng Diyos sa atin. Amen. Ngayon po'y ating dulog sa nating mga kahilingan, tayong lahat, na tulad ni San Lorenzo Ruiz, ay pinagkakaloban tayo ng Diyos ang pagkakataon para ipamalas natin ang ating pananampalataya at wagas na relasyon sa Kanya. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, ipakit mo kaya kami nung makananong nga sa ni Aldoldo, ing tune lugod. Ginoo, ipakit mo kaya kami, numakanan ming asani aldo-aldo, intune lugod. Para kareng obispo at pari, atuklasan da sana, ingneng mas maragulla babiye kwalta, king ikapasnoring miserabli, lalo lang darakal ding kwaltang tatanggapan da, ban makayibielang maigit pa, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ipakit mo kaya kami, numakanan ming asani aldo-aldo, intune lugod. Para kareng sablang magobra kareng ahensya at sosyedad amitatag, bang sumaup kareng miserabli. Era sa ang kaminan para king karetang sarili, itang meka talaga kareng miserabli. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ipakit mo kaya kami, numakanan ming asani aldo-aldo, intune lugod. Para kareng sablang uring kalulu, ding anak amig kulang pamangan, at ding karelang miserabling pengari, ding babaying misasaling laman, areng karelang katawan abuswando, ring ating kwalta, para kareng bihag aemi papakitanan ditak mumang lugod, para kareng mga tuwang alang kayabe, nune indi takdang apangan, at ing pamagdili-dili,
Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ipakit mo kay kami, numakanan mi nga sani aldo-aldo in tunay lugod. Para kay katangan, abinang makabalot king malatitang sarili. Bibuklat ta sana para king kakayap ding aliwa. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ipakit mo kay kami, numakanan mi nga sani aldo-aldo in tunay lugod. Ngeni adwanta mo po ing sarili tang kapagnasan. Oy paming at subanwa, baligdan mo rin yung kekang anak. Putputan mo yung kekeng kaimutan, yung sing pansariliming letyan. At ibukat mong mins ng luwalas, ding puso mi, anong numo sa likod, ding dakalapiban dyan yung lugod. Banakawangis mi yung kekang anak, ang ginuming Heso Kristo. Amen. Amen. Dito po mag-offer, magpilata na po kinlibutan. Kinggamat ni daralangin, aining kekeng sarili, baboling altar tingeri, babanalan mo sa walang paninap, pangis nawami, walang isipan at luptan, walang kaburian at kapagnasan, walang lugod at pakaman. Ingat ni daralangin, aining kekeng sarili, baboling altar tingeri, babanalan mo sa pinape, maliyang pangmi, ba't kinapunan pawas ni? Dawan mo lang aining anak mo, at pagkamienanin tao. Ingat ni daralangin, aining kekeng sarili, baboling altar tingeri, babanalan mo sa Manalangin kay pakamalang kapatid, banitin kay katamong daon, matanggap harapan ng Diyos, ipanglubos mayupaya. Tanggapan na saning Ginoo itindawon karinggabat mo, king kapuri ti kaligaya ni kiyan lagyo, king kaya kataming kasaplala at ni mabilog na Santa Iglesia. Oy paming miglalang, tanggapan mo rin ng ayin ng kekang balayan, kabang parangalan ming kasakitan dat kamatayan, din kekang martir, di San Lorenzo, din kayabe na. Nung makananong ing Eukaristya, pikalubanong sikanan lalam ning pamaglupig, papanatilya na kesa ng tapat, harapan ning sablang kaligaligan at kapagsubukan. Iti adon miking kapamilatan ng Kristo ang ginumi. Amen. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At kaya kaanti mo rin, yat nayo rin puso yu. makayat na no king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo, a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang parati at numang karinoy pa, Diyos king alangangan lubos mayupaya. Ding banal mong martir, di San Lorenzo Ruiz, at ding kayabe na, tikiyan day ngalimbawa ng Kristo,
at dinaon din karelang die king ikaligay ning kekang lagyo. Ing karelang kamatayin bubulalag na ing kekang upaya, asaslag king kenan ing kekaming pangatao. Pipilinan mo ring mayna at gagaan mong matianakan at alapatutuke ka, kapamilatan ng Yesu Kristo ang ginumi. Ulinita kami sa blangkoro, ring anghel karing banua, daralit ning kekang ligaya alang tuknang ngaming babye kapurian keka. Banal, banal, banal ko Ginoo, ipuyay banwa, ipuyay yato, ang ligaya. Hosanna, Hosanna, kita katas, katasan. Hosanna, Hosanna, kita katas, katasan. Muling darata, ilagyo ning Ginoo duanya. Muling darata, ilagyo ning Ginoo duanya. Hosanna, Hosanna, kita katas, katasan. Hosanna, Hosanna, kita katas, katasan. Tunay kaping banaloy pa, ika ing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingay king Espiritu mo, ban para kaya kami malyarilang katawan at daya ng ginuming Heso Kristo. Bayo yami daong kusang lug, king pamaylasat kamatayan, kinwaning tinapi at te pasalamat siya kaya kam. Pira sinabi niya na kaling kayang disipulo nga natanggapan niya itikongan at kananye. Itiin ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman, kay baling apunan, kinuhaning kadis, pasibayang pasalamat kaya ka. At binyaning kadis, karing kayang disipulo nga natanggapan niya itikongan, minum ko kaniti. Itiin kadis, ing kanakong daya, ing daya ning bay talang hanggang tipan. Ami bubu, para kaya kahit para kari sa blang tao, ban keta, ni patawaran laring kasalanan. Daptan niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Ni Cristo ni Cristo ni Cristo Inyang ini kaganakan mi oy pa, ing kamatayin at pamanyabli na may biyan ng anak mo, darami kaya kaiting tinapi ning biyating kadis ing kaligtasan. Lain ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapakmamaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning Banal Espiritu. Ganakan mewoy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay Metoyato, ban may ganap kinugod, kambi ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, ading sablang pari. Ganakan mo na naman di kapatad ning Pepay Nawan at maninahing sabing niya, lalanin tarasuyin mong Father Fernando, Cambera de Rosita at Blanca. Ading alopang mayang mo nabi, tanggapan mo sana king maligay mong harapan, pakaduluan mo kengan. Gawan mo king ang karapat dapat magkamit king bilang anggap. Ban kaya ng Maria, ing Birhendo ng Diyos, kambi ng San Jose king esposo, kaya ring apostol at ding sablang santo, at ilupad kimal mong kaburian, king kakabaning panawun, purianda kat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambi na at kayo, ipang mayupayang tutuk,
kagawning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alangangga. Mapaminto king amahin tala pangabos at may buking banal ng turo, nga tamang ining mangangas, manalangin. Igabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi, ban king kasopan ni kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, at binigtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambi ng maligayang kapanaligan, king panatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan alakuan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Nemo, sana babalik din kaya kaming kasalanan, naning lawen mo yung kasalpantianan ng kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan at pangking kaburian mo, higang mabibi at magari manggaman king alangangga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, mantabaya sana kapilan man kaya kayo. At kaya ka tingurin. Di po may kakapatid, masyata mga pupugayang kapayapan. Kapayapan kaya kayo. Cordero ni Diyos, ang nilalako, tingkasalan naming yato. Pakaluluan mo kami.
Kordero ng Diyos, ni milalako king kasalanan ng ato, ng tamang mayaos king apunan ng Kordero. Ginoo, ay ang matampatanggap kaya ko, dapat ikas may nga mano mo, kumayap na ako. O Diyos, Ikaw ang laging hanap. Loob ko'y Ikaw ang tanging hangat. Nauuhaw akong parang tigang na lupa sa tubig ng iyong pagdaruga. Ika'y pagmamasdan sa dakong banal nang makita ko ang iyong pagkarangal. Dadalangin akong nakataas sa aking kamay, magagalak na aawit na ang papuring ialay. Ngunit ako'y ikaw habang nahimlay, pagkat ang tulong mo sa tuwina'y naglay sa lilim ng iyong mga pakpak. Umaawit ako, uuwin mo Siklod tamo po. Panalangin kang San Jose. Itangan po. Bapo talalingap ning talapagligtas. Esposo ning nuwan a Birhen Maria. Kaya ka in Diyos penibala ni inganak ng bugtong. Kaya ka in Maria binili na in kapanaligana. Kambe mo i Kristo mikatawan niyang tao. Nuwan a San Jose. Kaya kami mo naman, ipakit mo ing metong kangipa, at tayran mo kami, kindaklat ning biye. Adwan mo para kaya kami ing grasya, pakalulu, apong sikanan pilubluban, at ipanwalo mo kami, karing sablang morok. Amen. Oratio Impirata laban king COVID-19. O mapamakalulu, ang pong mapagmalasakit ay pami. Lalapit kami kaya ko, kaniting masipit, apamangailangan mi. Adwan mi kaya ko, ing kambilan, at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Aming dalang dakal ang kasakitan kaya kami, at may kamatena karing dakal at tao. Adwan mi ngini kaya ko, ing balikdan mo kaming mipmunlugod, at yet may kaya kami, ing makaulo mong gamot. Ing takot miking sakit at kamatayan,
alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantiyanan mi, at palusukan mo ing masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mo la, ring taong may tutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapon ming pambansa at lokal, ban mamili at sarila mo, karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit, ating gawan dayti makasalikot, at bukod mong para king kapakanan ding memalin. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupos na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mila rin Doktor, Narcis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagka naman mulang kabulasan, king kaisipan at katawan, pasiknangan mo ing pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap para karing masakit. Mula paboren miyawa kaniting sakit. Ipanalang milaretang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mo retang lilingap karela. Pagka naman mulang lalanggang kapainawan, detang mayang unabi. Pagkalam mo kay kami ing grasya mo, kareting masakit a panahon, ban magobra kaming miyabi-yabi, para king kakayap ding sabla, at ban makasahap kami, karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sana, pauli ning masabal, at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabiyos kami nga ng kasasag... Lain sa irana kami, king pamagmahindog at kabanatan. Itiyadwan mi, king kapangilagan ng Kristo. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay dunin Diyos. Emo sana pisawili ingaklis mi kaya ko, king kagulanan mi, nunebak mo kami ikabos kisablang panganib, o Birhen, o maligaya at kanwanan na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita Nicasia, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Patulon ming Santa Monica. Ipanalangin mo kami. Manalangin tamo. Oy paming malagod, mananasan ng mamungaya kaya kami tingay Kristiya. Ding kala matinggap mi kaya ka, kaniting kapyesan ding kaya kang martir, dinwa na Lorenzo Ruiz, at ding kayabe na ipagdalada kaya sanang kaligtasan at kapayapan. Tiyadon miking kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Amen. Pakala lang po, kung mayroon kayong pinababasbas po sa akin after the Mass, no? Nasa sacristy lang po ako. No? Kaya pag may birthday, anniversaries, pwede ko kayong pasbasan sa sacristy, hindi na po dito. No? Okay. Ang ginuman tabi kaya kayo, At kaya kaunti mo rin. at bendisyonan na kayo ng Diyos sa may paintutu, ingib pa, ampuning anak, ampuning banal espiritu, Amen. may arining kapag masusyan tamo, umetana, luguran tayo sa iwan ng Diyos sa ating kaparatamong tao. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat, maya pa oras, magandang araw, marami pong salamat sa lahat. Happy Fiesta! Miras na o pininiyagan, ning pamigawan itangan, bendisyon, Diyos langit nuan, dekatayang babakalan, masanti ay balita, ake kami panibala, i Kristo
relevant church, a church of the poor, a church with missionary disciples. Deni ding nasa tamong patingkaran, keni King Archdiocese of San Fernando, anting kapagmasosyan, King Banuang 2021, bilang banuaning misyon. Iting banwa amika temang, Missio Agentes, o misyon karing sabla, makapitnaya karing atlong dake, mayakit, migising, at milablab. Ing mumunang dake, ing mayakit, mipagmasosyan niya karing balang parokya. Kilub ning siya madomingong nobena, balikan tala ding milabas sa banwa, na meging kapagsadyan para king banwang iti. Ing nobena mag-umpisaya king September 19 at mapupusya king November 14. Ing kaduang dake, ing migising, maganapya karing balang vikarya. Mika online assembly nung nu akit tamu, ing bunga ning misyon tamu, karing pakakalulo king Archdiocese. Damdaman tala ding mapilan at testimonya, iba't karing kapatad tamong mi pagkalaman king Cruzada de Penitencia y Caridad. Ding survivors ning Mount Pinatubo eruption, ding kapatad tamong Aita, at ding mitatatag karing basic ecclesial communities. Katatawlian, ing katlong dake, yapin ing milablab, mi pagmasusyan king mabilog ay Archdiocese. Bilang pamupos king pabanwang kapigaganakan, king limandalan a banwa ning pangatatag ning Kristyanismo, abe-abe tamong makiramdam, karing miyaliwang lupa ning misyon. Iting kapagmasusyan, mayariya, king metong abanal a misa. Para kareng aliwa pang anunsyo, dikil king kapagmasosya na ini, manatili tamo pong makatutok karing social media accounts ning Archdiocese of San Fernando. Agkatanda kayo nga pong tumagon karing kay katamong kapagmasosyan, king physical mang paralan, o king kapamilya tanda ring kay katamong official broadcasts. Abi-abi tamong manalangin para king kaligtasan ding sabla kaniting pandemya. At bendisyonan na kayo po yung may payang ganing Diyos. Ngayod pa, ang po ni anak, ang po yung Espiritu Santo.